nuoret urheilijat koko Aunuksen piiristä tultih osallistuma motto kilpailuihin. Niitä piettih Onkulan kylässä. Kilpailut oltih omistettu Aunuksen Risk-nimisen motoklubin surman suonehien muistoksi, ken piäisi tällä kertaa voittajiksi tietysti meidän kuvausjoukko. 8-vuotiaana Diana Michurova on yksi harvinaisista tytöistä, kuten yhdessä brihatsuloin keharjoitellaan motosportoa. Kilvan kynnyksellä vahvin batpannah pial turvallisuusvarustehet. Valmistajat annetaan jälkimmäiset neuvot. Sago tarkastetaan kvadratsiklon tehnilistu kundua de liijatah polto ainehto. Kontrolla sarjonuvania, että me tulemme kaikki perheel, переживаємо кугайлу. Брихачулен кескес хюви тулокси озутав Сергей Столяров. Буабансанен могах аели мене брихачулен верес. Перехесон эю машинел ая еда трактористо. Из нашей тренировка с пятули, а дядю я машинан бокал. И гай, кер раз машинан заведи. Хювей лати до гаяба. Pienes Onkulan kylässä kvadraskolalla on suuri merkitys. Harjoitelle mahtenne käve lapset lähi kylispäigi. Kaikis pienimmel ajelijal on 4 vuotta. Kvadraskolan isäntänyt de sportu valmistajan on Aleksandr Parfirjev, kude 13 vuotta oli Risk motokluban johtajanno. 2 vuotta taga perinhei pieti avata oman školan. Ruodo algavui yhtes kvadrociklas, nyge niidu on viisi. Esmežeispäi, labiežeispäi, käsi luojittu, sydämen luojittu, sašan, ruodau kaiminun perih. Nuoret roditilät elindetään, lapsiluoli pidau avutua, lapsiluoinkin pidau olla yhteis, lapsiluoli pidau opastua. I roditilät meillä avutetaan se jo kaikis. No kai on luojittu, vodenka, itse kävelemme, etsimme traktoro, itse kävelemme muodu, kyselemme, sohos, olisi kaikilla päin. No kaikki on miirau. Monessa vuodessa Aleksandr Parfirjev valmisti EJN čempionua. Nemegi nuoret sportsmenat osutetti hyvi tuloksi sortavallas Piteris da Moskovas pietylis kilvois. Temen kerdasis kilvois eri joukolais parahikse piestih Lev Kapotkin, Sergei Stalerov da Diana Michurova. Olga Kuzmina, Evgeni Prusakov, Kirill Menshikov, Viestit Karjala, Onkulan kylä, Anuksen piiri.